Kisas bo a ripar'é stashoná den waf for di siman pasá djasabra kaba. El a yama nos atenshon pasobra buskando su informashon nos a ripará ku e fragata aki no ta paresé ni riba mapa, kisas pa kumpli ku protokòlnan di seguridat pa barkonan di guera di Merka. Tanten ku e señoranan di e ofisialnan di e barko tabata gosa di algun dia den nos hotèlnan, e personal tékniko tabata prepará pa e bishita di USS Taylor no tin ningun rísiko. Aruba a kumpli ku e rekisitonan ku a a permití e barko i su tripulashon tuma algun dia di deskanso serka nos. Promé ku el a drenta waf, e barku di Marina di Guera Merikano aki, USS Taylor, mester a haña e outorisashon di Kabinèt di Gobernadó pa ofisialmente stashoná den waf. Pero asta promé ku esei, a tuma lugá un serie di proseso pa mira si Aruba ta impekabel den kumplimentu ku e rekisitonan nesesario. Un ofisial di Marina di Guera Merikano a bishitá Aruba pa sigurá su mes di tur detaye i ku no tin rísiko pa ku seguridat di e barku di guera aki. Den Caribe, Merca no ta scoge mucho puerto pa nan barconan descansa. Sigur no un barco di e perfil di USS Taylor. Ora Marina di Guera Mericano bini asina sur den Caribe, nan tin preferencia pa Corsou y pa Aruba. Esaki despues cu hunto cu oficialnan di Aruba Ports Authority a haci un inspeccion riguroso di waf. E ta entre otro pa evita calke eventual menasa di bom. Mericanonan por ta hasta paranoico ora ta trata di e situacion aki di potencial peliger. Pero ta di compronde ora bo sa cu e barco aki por start un guera su so. E barco di diesocho meter largo cu propulsion di turbinanan di gas ta ekipa cu armamento pisa cu ta haci'e un oponente serio riba lama. Cañonnan di calibrahe halto, torpedo y diferente tipo di misil. I esei ta poko, e fragata ta karga dos helikòpter Sikorsky Seahawk, helikòpternan twin turbo di Marina di Guera Merikano, diseñá pa mishonnan múltiple. Den kuadro di e rekisitonan di siguridat, Marina di Guera di Merka a pidi pa e barku òf pa botonan no pasa na ménos ku doshen meter di e fragata. Ya ku el a stashoná den e kanal di nos waf, esei tabata imposibel. Konsekuentemente, merikanonan a pidi pa vigilansia bintikuater ora di polis marítimo. Un kuadro di hopi eksigensia, pero ku e barku di guera mará den nos waf, esaki ta nesesario. Echo ta ku Aruba a kumpli ku e eksigensianan aki pa e sinku dianan ku USS Taylor a keda den waf. USS Taylor ta un fragata merikano ku ta honra e nòmber di un dje héroenan dje guera di Vietnam. Djarason e barku a bandoná nos waf i ta stashoná awor na Mayport, Florida, komo miembro di e skuadron dieskuater di barkunan destroyer. Ta komun ku e ta partisipá den operashonnan ku aliadonan di OTAN. Giovanni Muller, Notisia Awenochi.